Jimmy Thang here, reporting at E3 2012. I am here with the legendary Suda51, game designer of such classics such as Killer 7 and No More Heroes, and we're here to talk about his latest title, Lollipop Chainsaw, which is right behind us. And Suda, can you tell us a little bit about what the game is about? このゲームについて少しちょっと説明をしてください。今回はですね、ポップでキュートなゾンビゲームを僕は作りました。This time I created a pop and cute zombie game. Okay, and the game, so from what I've seen, it seems very reminiscent of No More Heroes. Would you say the gameplay is very similar? What's similar and what's different about it? 少しノーマルヒーローズをちょっと思わせるところがあるんですけれども、いやいや、それと違ったところと似てるところと違ったところ。OK。ノーマーとすごく似てるところっていうのは、もともと僕らはスラッシュゲームが得意なので、そのアクションの部分の根幹はすごく似てますね。はい。What's similar to that is we are good at slash games, so the action part of it might be similar. And the art style is also, the classic Suda51, cel-shaded look. Can you talk about the visuals behind the game? このゲームのビジュアルについては教えてもらえますか？ビジュアル。ビジュアルはアートスタイルはちょっと変わっちょっとだけこれはないか。ちょっとだけトゥーンシェーダーが入ってますね。はい。トゥーンシェーダー。トゥーンシェーダー。It has a little two shader. 少しだけ、はい。A little bit. Can you talk a little bit about the story and the premise behind the game? I believe it's written by a famous Hollywood writer. 物語、ストーリー性について教えてほしいんですけども、ハリウッドのライターが関わったらしいですが。そうですね。今回まず最初に日本のシナリオが我々で書いたんですけども、海外、英語版の翻訳を、一時翻訳やった後にですね、ジェームス・ガンが全部リライトしてくれて、彼がいわゆるハリウッドスタイルの脚本に変えてくれました。We had our own the Japanese version of it, but when we got adapted by James Gunn, who is a Hollywood writer, and that's how it came about. And he was behind like some zombie films and like Slither, right? 彼はゾンビ映画をやってる人なんです。いや、そうです。若手のゾンビのそうですね。若手のゾンビ映画、それからホラー映画の。He's a young director for a lot of good movies, zombie movies. So, did you work closely with him? How did you come up with the concept behind the premise of the game? そのゲームの構想をしたときに彼と一緒に仕事をしたんでしょうか？ワーナーブラザーズが彼をそのブッキングしてくれて、で今回のプロジェクトに参加するような形で一緒に仕事コラボレーションすることになりました。He was introduced to us by Warner Brothers, and we started working together after the concept was done. In regards to the weapon in the game, obviously the title of the game is Lollipop Chainsaw. So are there going to be other weapons besides chainsaws, or can you upgrade chainsaws, or are there multiple different chainsaws? タイトルはチェーンソーなんですけども、武器はチェーンソー以外にも他にもあるんでしょうか？それともチェーンソーでもいろんな種類があるんでしょうか？基本はチェーンソーです。で、カスタマイズができたりとかいろんな武器が使えたりとかするんですけども、それもチェーンソー自体が変化して、ショットガンだったりとか、移動手段になったりとか、いろんな変化が起きます。So the main character, the basic weapon is a chainsaw, but you can also modify the chainsaw, and that could turn into shotguns or other weapons. So there are also guns in the game. ってことはガンも入ってるってことですよね。ガンも入ってますね。いや。It's also there. あと恋人のニックも武器になります。And also the neck by her waist is also a weapon. Yeah, so we can't really see the game right now, but when I saw it earlier, I think around her belt there was this head. It's just a severed head. Can you tell us what that's about? 今ちょっとここでゲームは見れないですけども、さっき見たら頭が彼女のベルトにくっついたの、あれは何でしょうか？あれは恋人のニックです。That's her boyfriend Nick. Can you explain what her boyfriend's severed head is doing on her belt? じゃあ彼女のボーイフレンドがなぜ頭だけになってぶら下がっているのか教えてください。もうこれはすぐに導入でわかるんですけども、ある日突然ジュリエットが学校に行くと学園中がみんなゾンビになったんですね。
でニックも噛まれてしまってゾンビになってしまうところをジュリエットが助けるために首を切断しました。 So one day Juliet goes to high school and she finds out that everybody at school has turned into zombie. And Nick has also gotten bitten by one of the zombies, so he was also turning into zombie, but Juliet cut his head off and then saved him. How is he still alive? どうしてまだ生きてんですか？聖なるチェーンソーを使ったんですね。チェーンソーにそういう聖なる力があるんです。 Because she used the holy chainsaw. Ah, that makes sense. ジュリエットは彼女はなるほど。ゾンビハンターの家系なのでゾンビを昇天させることができるんですね。なので聖なる力が持ってるんです。 She comes from a family of zombie hunters, so she has the power to sort of elevate the soul of zombies. ゾ So ンビを殺すんじゃなくてゾンビを昇天させるんですね。 not only she can kill zombies, but she can also enlighten them or sort of elevate them to another level. なのでニックは生きてたんですね。 That's why Nick was alive. Gotcha. Can you talk about the combat behind the game? Is there a complex combo system? Is there like leveling up? コンバットについて何か他に教えてもらえることあります？何かこ2つボタンでコンボが出せますけども、それ以外に今回は、チアリーディングアクションというボタンを割り振ってます。でこの3つのボタンを使うことによって、それからもう一つ下段ボタンがあります。4つのボタンでいろんなコンボが出ますので、そのコンボツリーもどんどん拡張ができます。 So the basic buttons are two, and then there's another cheerleader button. That's the third button, and also there's another button, and all those with those 4 buttons you can pretty much do all the combos and many combos. But also you can expand the ability as you go along. So from what I saw of the game, it seemed like you got sort of bonuses for killing zombies, not in a chain, but at the same time. Is that true? And can you elaborate on that? 今ちょっと見たらゾンビを、いっぺんに殺すってことで、何かこう実績みたいなのもらえたりするんですけど、それは連続じゃなくていっぺんにということで正しいですか？3体以上ですね。3体以上で出ます。 Yes, 3 bodies or more, then you get it. そうするとスパークルハンティングっていう今モードになりますね。そうすることによってゾンビメダルがたくさん手に入るんです。 Then you get this sparkling hunting mode, and then you get the zombie medals, which you can purchase other unlocks. So it's like it's a way of like leveling up in a way. Yeah. Yes. Okay, cool. The game is looking awesome. Do you guys know the release date and all the platforms and all that stuff? リリースデートとかプラットフォームとかはもうご存知なんですか？リリース？プラットフォーム？どういうこと？いや、リリースは next week. Next week. Release date is next week. 何日でしたっけ？12. プラットフォームはPlayStation 3と Xbox 360. Yeah. PlayStation 3 and Xbox. All right, there you have it. You have a Lollipop Chainsaw coming out next week on the 12th, right? To PlayStation 3 and Xbox 360.